mu burundi ahamenyekanya ibyaha aje na hano arandi bunyoni wahoze hari minisitiri w'intebe w'icyo gihugu akekwaho birimo guhungabanya umutekano n'ubukungu bw'igihugu nk'uko byatangajwe n'umuvugizi w'urwego rw'ubucamanza arandi yome bunyoni yafashwe ku wa gatanu ushize igihe yari yihishe nyuma yo gushakishwa iwe mu rugo igipolisi nticyamusange inkuru ya prime ni ku magendie inayirobi ivyaha bitatu bikekwa ku wahoze ari umushikiranganji wa mbere hareng iyomi bunyoni vyamenyeshejwe na anes bangira icenge umuvugizi wa sentere ntahinyuzwa hari mu kiganiro c'abavugizi b'inzego z'igihugu cabereye mu ntara ya cibitoke ivyo yagirizwa aragirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu aragirizwa kandi guhungabanya ubutunzi bw'igihugu aragirizwa kandi n'inyungu z'akazi zidaciye mu mategeko madamu bangira yemeje kandi ko arenga iyo mibunyoni ari mu minwe yiperereza ariko aho rimufunguye ntihamenyeshejwe kandi umuryango wiwe ngo nturare uruhushya rwo kujya kumuraba ubu ntibarashobora kumubona ariko vuba adabafuza uburenganzira bwo kumubona ariko umugwi w'igihugu hujejwe agateka akazina muntu mu burundi wowe wemeza ko uwagiye kuraba jenahari arenga iyo Bunyoni ukavuga ko wasanze atakibi yakorewe kuva agifatwa nk'uko hari abari babigize ko amakenga ku byaha bunyoni akekwako anyesa ibangira icenya ntado nido yatanze bwibyo neza na neza bunyoni yakodze muri ibyo bisata bitatu cyane igihe yabikoreye mu gihe yakuwe mu mabanga y'umushyiranganzira wa mbere mu kwezi k'icyenda mu mwaka uhetse yari amaze imyaka cumi n'indwi ari mu bibanza bikomakomeye mu nzego z'igihugu kandi igihe yakurwa mu mabanga y'umushyiranganzira wa mbere ntacyigenze gitangazwa ku cyari gitumye umukuru w'igihugu evariste ndayishimiye amwigizayo ejo hahetse umushyikirizamanza kizigenza wa repubulika y’u Burundi yamenyesheje mu itangazo ko ibyavuye mu isakwa ryakozwe kwa bunyoni hamwe n'ibindi bimenyetso bigaragaza ibyaha yuba yarakoze biri ko biregeranywa kugira ngo azoce ashyikirizwa umushyikiriza umushyikirizamanza kizigenza nawe ahize afata ingingo yisunze amategeko bw'ibindi ku magenge bibisigaza miryango nayirobi nk'uko prime magenge amaze kubivuga mu umurwayi w'igihugu bujejwe agatekakazi na muntu mu burundi sende yashi batangaje ko wasuye jenahale guillame bunyoni wahoze hari minisitiri w'intebe w’u Burundi ariko ntabwo washatse kuvuga aho wamusanze mukanya kashi izina mbwa nyina vinnyi niyimuraba wo muri sende yashi watangiye amubwira ko basanze ameze neza uramutse cyane ameze neza ubwo mwamusuye he murababaye nk'itangazo ubushyiranganzira bwawe barabivuga neza aho bamusanzaga aho ariko mwe mwamusuye muza aho mwamusanzaga mwahatubwira iyo turabihita umugabo umumenye ko ariho amakuru ameduha abamenyesha amakuru n'ayandi duhe umuryango twebwe icyo tugezwe no kurarabarwa ko umuntu ataborejwe igufa ataboneka n'ingene aho afungiwe ameze none mwasanze ameze gute rero aho afungiye mudashaka kuvuga umwana usanzemo neza iyo arameze neza ntangorane niba yagiye utwe nta wamukubitse nta wamuhaye iposite nta wamuburije ubusa kandi twaramubagiwe niwe nyine arabyemera aravuga ati ntangorane niba hanyuma hari icyo yababwiye aricyo mwavuganye baraganiriye ko basanzwe barabikora twe muri serivisi za sitivakitivaze tubaza uburyo wese arafunze cyane uba yahagaritswe dukoresha rero icyo gitapuro kugira ngo dushobore kubaza ibyo duseguraga kumenya ku bijyanye n'ingano agaciro kagira ngo ni ukubahirizwe kuri uwo muntu ubwo mwamubazaga ari wenyine cyangwa se ahari hari abashinzwe kumva ibyo bamubaza wenyine ibyo bibazo ibitari ibanga ni nk'ibiki cyose ni banga ikitari banga ni ukuvuga ko atawamubora igikufa atawamukubitse yatubwiye ko bamuzanye neza kuva bamufashe baramushikana baramushikanaaho twamusanze ko twasanze yariajyana yababwiye aho yafatiwe io ni twabingiyemimisanzemubyo tubaza twe nta birimo e tuba dukeneye k ingene umuntu ameze yuko waronka umuganga yuko aronka izo afungura mwavuze ko mwasanze ameze neza ariko mwabikurikiranye mwumvise ko hari inkuru zagiye zicicikana ku mbuga nkoranyambaga zivuga ko ashobora kuba yaraborejwe igufa twe ntituraba zigiye dutuye ku mbuga nicyo gituma tuba turi mu gihugu tugenda tukaraba umuntu hanyuma tukamubaza ubu nyine akatubwira imbyino ameze hano tukamwitegereza kugira ngo dushobore kwandika nk'umuguzi mugihe wadazazina mu nzu nshobora kwandika ikintu utabanje kikiraba kugira ngo umenye by'ukuri ukuri ibyo bavuga ni byinshi mugaburumbu turi aho kuko ibi uhatewe by'uburibizi ari byinshi twe dusanga ukuri uko tubona ibintu biba byifashe yababwiye ko yemerewe gusurwa n'abo mu muryango we ntoya ntushyigikirijwe ntawe ari bya mutoze ibyo ntabyo tuba umenya mugabo mu mwanya tw'abamuraba ntawe ari bya mutoze none yabasobanuriye impamvu adasurwa ntoya n'ubu ni byiza cyane ingenzi urateganya kuzasubira yo kumusura murebe uko byifashe ako nakatukacu ka minsi yose avuga ngo ni gutegekanya urabona ko no mu kuraba twari mu bikorwa bya minsi yose aa tukamusangaye ariza tukamubaza nko tubaza abandi ni ukuvuga ko niubu dushobora guca kumusura naibyo dushobora guca kumusura nk'uko dusanzwe dusura abandi abo muryango we mwabashije kuvugana nabo muvuye kumusura twara kandi mwanyuze nyine hanyuma mwasanze hari impungenge bari bafite ku buzima bwe hari ibibazo tuvugana n'umuryango wiwe n'ibibazo tumushobora guha amakuru mugabo iyi nkuru tubabwiye ni uko yari ameze neza kandi atangaranye n'imwe yigeze abira hari kumera neza ariko burya umuntu iyo afunze atari we kuvuga neza ngira ngo hari aho bigarukira ubwo kumera neza ni ukuvuga iki bikomoka mvuga ku bijyanye no kuboreza igufa kukobitwa cyanke kubohwa ico bibona ibintu byose bashobora gukorera umuntu iyo bamafashe yari yabona umwunganira mu mategeko wo bita avoka icyo gihe ntiyarabona yibute ko hari haciye amasaha make igafasha ubwo mwagiyeo ryari ku munsi wa kangahe wagiyeyo mu mugutonbe vinyi niymuraba wo mu mugwi w'igihugu ushinzwe agateka kazinamuntu kazina, kazina, muburundi ek non... umunyamabanga mukuru wa oni antonio gutereshi yagirije uburusiya gutera amagorwa menshi biciye mu guteza intambara muri Ukraine mu kiganiro cerekeye imigenderanire n'ibihugu byinshi vyinshi kiyobowe n'umushikiranganje w'uburusiya sergei lavrov ajejwe imigenderanire n'amakungu uburusiya nibwo buramukiwe kuyobora akanama gakuru ka onu bwana lavurov yagiye new york kubumvisha ico butegetsi bwa Moscow bwita guharanira amasezerano ntabanduka ya onu abaserukizi b'ibihugu vya buraya bavyisagashinyaguro naho bwana gutereshi avuga ko iyo migendranire n'amakungu ikwiye kudakumira kuw'imana ubushikiranganji bujejwe imigendranire n'amakungu i mosicu bwarwigirije leta zunze ubumwe za amerika kwimaviza abamenyeshamakuru amakuru b'abarusiya bari ko baritegura gufatana urugendo na Bwana Lavrov no gukurikira iyo nkuru umwe mu bashinga amateka b'intararibonye mu mugambwe w'abakonservateli wo mu bwongereza yagabishije leta ko ifite inshingano yo kubwira bongereza bafatiranywe n'ingwano yo muri sudani niba hategekanijwe icese ibikorwa byo kubatahukana Alicia kens umukuru w'umugwi wo mu nama nshingamateka ujejwe imigenderanire n'ayandi makungu yavuze ko iyi migwano yateye benshi kuba mu bwoba bwinshi cyane ibyegera by’abashikiranganje bavuze ko abongerereza abo ariyo bategerezwa guhaguma mu mazu yabo bakarindira ayandi makuru bazohabwa inkuru ya james lender mushikirizwa na florentine kwizera alisha kens avuga yuko hari nk'ibihumbi bine by'abongereza bari muri sudani abenshi babayeho mu bwoba bwinshi cyane aho batagira amazi n'imfungugwa bikwiye avuga ko bikwiye ko leta imenyesha abongereza nimba hari umugambi wo kubavanayo naho ukaba atawuhari bakabunga urundi uwurere ibibazo by'iterambere rya afurika mu busheho irangajwi' imigenderanire umushinga mateka andro mico mu kiganiro yahaye igisata cya BBC today program yavuze yuko leta y'ubwongereza iri ariko iriheza inzira zose zishoboka zo gukurayo abanyagihugu bayo ariko rero avuga yuko adashobora guha icyizere cyuzuye abantu kuri icyo gikorwa cyangwa kubaho ikirangaminsi cyacu ariko akavuga yuko impanuro yoha abariyo ari uko buguma mu ngo zabo kuko hanze ari habi abongereza bose bafashe ingingo yo kwivanayo avuga yuko bazaba bafashe n'ingingo yo gushobora kwimenya ku ngaruka zayo yavuze ku ibibanza bibiri byatewe mu mpera z'indwi yaraye irangiye vyari abaturuka muri turikiya ibihugu bimwe bimwe bya buraya byaratanguye gukura abanyagihugu bavyo muri sudani bakebake aho gushika ubu abagera ku gihumbi aribo bamaze kuvanwa muri sudani ni umukuru wa banki iri mu minwe ya leta VTB yavuze ko igihugu gikeneye kuresha abanyamitahe bigenga ngo badane amahera menshi ashoboka ikaba ishobora kwegurira imigabane mu bigo byinshi bya leta nka bumwe mu buryo bwo kubishyira mu minwa y'abikore utwabo amajambo yavuzwe na andrey kostin umwe muri basoma mbike ba perezida putine vyatumye haduka ibibazo bishasha kukungena ubutunzi yabo buhagaze mu nyuma yo gufatirwa ibihano bivuye mu gushoza intambara kuri mu kiganiro yatanze kuri tanz bwana teeiz yavuze kandi ko ivyo yashikirije bitari ukugerageza kugurisha imitungo y'igihugu yananeguye ingingo yo gushira mu minwa yabikorero utwabo ibigo vya leta vyakozwe inyuma yo gusambuka ko ari leta zunze ubumwe bw'abasoviyeti mu myaka ya za mirongo icenda iyi mwumva ni gahuza miryango perezida wa kenya william ruto yisibikogwa ibikorwa vy'iterabwoba vy'idini ritemewe rikekwa gushishikariza abantu kwiyahura mu kivunga aragiriza umukuru w'iryo dini paul makenzi ntege kwihishe inyuma y'idini mu gushishikariza abantu ibyo yise ibikorwa by'urwankwo Bwana Ruto yabivuze igihe igipolisi cyari ko kirazura ibiziga byabikekwa ko boba ari abayoboke b'iryo dini bizera ko bazajya mu ijuru n'ibisonzesha gushika gupfa Aba ba mirongo itandatu bemejwe kuba barapfiriye mu ishyamba rya shaha shaha shaka ahora riri mu buseruko bwa kenya biramaze gutangazwa ko abandi barenga ijana ba buri wirengero umukuru w'iryo dini ari mu maboko y'igipolisi yavuze ko ataka yakoze Hussein harid umuyobozi w'ishyirahamwe na muntu haki africa yaganire na BBC ari aho ryabereye bari babwiwe ko isi igiye kurangira ko rero bakeneye gupfa bakaduga mu ijuru imbere y'icyo gihe na bake twashoboye kurokora kubera ari akarere kanini gashobora kuba kangana n'ibirometero ku madaratu birenga bitatu bake twashoboye gushikira imbere y'uko bapfa igihe twari ko turagaragaza kubaha ubufasha bw'ibanze baratwangiye turatea ka leta ngo irungike ikaba umutekano benshi kugira dushobore gukizura ako karere kose turondere abagihema batarapfa ikoraniro ry'umurwayi w'abashinga amateka w'urwego rw'ubumwe bwa burayi rujyajeho agateka kazina muntu rwateye akamaro usaba ifungwa ry'abantu batatu batsindiye agashimwe k'urwo rwego umwe muri abo ni umumenyesha azwi nk'udashigikiye intwaro ya Putin vladimir karamurza yahawe igihano co gufungwa imyaka mirongo no ibiri mu burusiya mu ndwi heze inyuma yo kwagirwa n'icaha c'ubuhemu abandi babiri bahawe igihano co gufungwa igihe kirekire muri belarusiya uwuzwi cane mu batavuga batavugarumwe na leta ni mariya karesnikava na ales ari mu baharanira kazi kazina muntu umukuru w'inama nshingamateka yashikirije ko ashigikiye abo bantu batatu avuga ko bafungiwe imvo za politike umurinzi wo mu mazi wo muri tinisiya yavuze ko yatoye ibiziga mirongo itatu na kimwe mu mazi ya mediterane yavuze kandi ko ibyo biziga byari bimaze kononekana cyane kandi byari abagore babiri n'abana babiri tunisiya yabaye nk'ibarabara rikuru rikoreshwa n'abantu bagaragaza kujyiburaya bavuye mu bindi bice bya by'afurika ibiharuro bitangwa na onu birerekana ko abantu barenga ibihumbi cumi na bibiri base mu butaliyano baciye muri tunisiya kuva mu ntango y'umwaka abaye kandi ukwiyongera kwinshi kw'abahasiga ubuzima basomye inturi bari mu mato y'abajabutsa jacques burakoze nina iradukunda kuri iyo ncamake y'amakuru aya makuru ku buryo burambuye reka tuhahere ku mugabane wa afurika ibihugu byinshi birimo kugerageza guhungisha abadiporomate n'abaturage babyo baheze muri sudani aho uyu ari umunsi wa cumi imirwani itangiye biravuga ko hiriwe agahenge mu rwamakuru haratumu uyu munsi aho watumvikanye urusaku rukomeye rw'imbunda nk'uko byari bimeze mu cyumweru gishize ariko rero birakomeye cyane kumenya neza uko ibintu bimeze kubera ko imirwano yatumye itumanaho ridakora neza ni nkuru yo kurwa rwa bbc mugezweho na ivete kabates ubufaransa buvuga ko bwafunze ibiro bubihagarariye i kartumu ariko buzakomereza ibikorwa byabyo i pari minisiteri y'ububanyi n'amahanga y'ubufaransa itangaza ko kugeza ubu yamaze gucyura abantu hafi maganaatatu mirongo inan numunani harimo abanyaburayi abanyafurika na aziya ku rundi ruhande abayobozi ba amerika nabo batangaje ko abakozi ba ambasade yayo hafi mirongo cyenda nabo batabawe n'umutwe w'ingabo wihariye ku cyumweru mu gitondo indege za kajugujugu eshatu zo mu bwoko bwa shinoki zitwaye ingabo zidasanzwe z'umutwe wa sitimu sigisi zageze i ikaratumu ziguma ku butaka mu gihe kitageze ku isaha imwe zirongera zihaguruka zikora urugendo rwa kilometero igihumbi magana atatu zo kugera muri jibutiyu guverinoma Amerika yavuye iyo ko iriho igaragaza gufasha abaturage bayo kuva muri sudani ariko iburira ko itazabacyura iwabo endi sitiyanseni uhagarariye igihugu cya novije muri sudani yashoboye kuva i karitumu mu mpera z'icyumweru gishize ariko avugana na BBC yatangaje ko yumvise ababaye ubwo yavaga muri icyo gihugu igihe indege yatangiraga kwaka birumvikana yuko twari tumeze nk'abari mu nzu dutekanye twumvaga nta kizatubaho ntiduhaguruka ni ukuruhuka bitangaje ariko nanone ni akababaro kuko nta muduporomante wifuza kuva mu kazi ke mu makuba nkaya ngaya kuko dusize inyuma igihugu kitabona ejo hazaza hacyo imirwano yahagaritse imibereho yari isanzwe aho ibura ry'ibiribwa n'amazi rikomeje kuba ikibazo nk'uko batuye karatumu babivugaga mu cyumweru gishize ishami rya loni rishinzwe ibiribwa pamu riburira ko intambara iri muri sudani ubu ishobora gutuma abandi bantu babarirwa muri za miliyoni bugarizwa n'inzara umunyamakuru wa radiyo ukomoka muri sudani yabwiye bibisi ko ubu muri icyo gihugu ibintu bimeze nabi kandi biteye ubwoba avugira ikayiro mu misiri ya simu abderimagidi yemeza ko ikibabaje kuruta ibindi ari uko nta uzi igihe intambara izarangirira nigushaka kumenya hoko ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari birimo gufasha abaturage babyo bagoswe n'imirwano muri sudani twavuganye n'umuvugizi wungirije wa leta y'u rwanda alan mu kurarinda batubwiye ko u rwanda rurimo gufasha abanyarwanda bahari abanyarwanda barahari bakabaka mirongo irindwi abakozi b'umuryango w'abibumbye abandi n'abikorera ku giti cyabo ndetse n'abanyeshuri abo bose ambasade y'u rwanda ikarita iri kuvugana nabo iza aho bari ndetse ikabaha n'amabwiriza yashyizweho mu bufatanye bwa ambasade na minisiteri y'u rwanda n'amahanga bw'aho bagomba kujya kugira ngo babashe kuba bari hamwe noneho baze kubasha kuhavanwa ubu ngubu ni ibintu bigoye kubera yuko ikirere cya kinyagihugu gisa n'igifunze kubera intambara ni ukuvuga yuko hagomba kuza gukoreshwa inzira y'ubutaka ibihugu bimwe byazikoresheje n'abanyarwanda niba bari bucemo ni ukuvuga niba hano baramutse bagiye mu misiri pasaje y'u rwanda nayo mu misiri irahari iriteguye ku buryo baramutse bageze ku mupaka bahsanga abakoze ba ambasade bakabakira bakabafasha gukomeza urugendo ndetse hari n'imikoranire hagati y'ibihugu ku buryo niba nk'abafaransa babashije kugira babajyana harimo n'abanyarwanda tabyo birashoboka hari n'ibyakozwe wabonye ko abafaransa babajyana bakabageza muri gushaka abandi iyo mikoranire yose irahari icy'ingenzi navuga n'ubo kugeza ubu ngobu ntawe turamenya waba ibibazo muri iyo mirwano ari ugukomereka cyangwa se ngo abe yahaburira ubuzima gahunda rero niuko bava muri sudani bajya mu misiri gahunda nuko bava muri sudani bajya mu misiri ko nkuko bikubwiye hari abageze murajyanye n'abafaransa ubwo bari muri jibuti ik'ngenzi n'uko abahari baguma hakontakiti uh, cyangwa se bakomeza gukurikiza ku, ku, amabwiriza bahabwa kuko niba umuntu ageramiwe ari ahantu hari imirwano arasabwa yuko ahaguma niba hari agahenge kabonetse arasabwa kujya aho bababwiye kugira ngo bahurire babajyane harazwi habiri hatangajwe amakuru barayafite noneho bakahava kugeza igihe nyine abanyarwanda iyo mibare izwi bahabwiriye bose ejo niba ni ngombwa n'abakozi bambasaze nabo bakabahava kuko ubu ntibahava batarangije kwakira no kwidakora abo banyarwanda ubwo haba aho ngaho muri jibuti cyangwa mu misiri abashatse kuhava baza mu rwanda bazabyikorera ku bubasha bwabo ku mikoro yabo tugiye kuri leta ya kabiri cyangwa icyiciro cya kabiri reka abantu babanze bahagere umuntu amenye n'umubare we wahageze ari abantu benshi ibisubizo bitandukanye bishobora kuboneka ari kuhivana ku bushobozi bwabo ari uko igihugu cyabafasha ari uko icy'ingenzi ubu ngubu kitabwaho nuko abantu babanza kuva hari imirwano icyo ni kimara kurangira ubwo n'ibindi bibazo bizakurikiraho bizihuta

mitangazorijanye'umunsi mpuzamahanga wahariwe kurwanya malariya ikigega mpuzamahanga ewe kurwanya sida gituntu na malariya ku bihe by'ikirere birangwa n'ubushyuhe bukabije n'imvura nyinshi n'uko ikomeje n'imiti ngo birimo gutera ikibazo gikomeye bukaie nimvua nyinsi ongeyeho uko maaria ikomeekudahangara 'itiiouisimyuzure yibase pakisitani mu mwaka ushize yahasize indiri y'imibu itera malariya abantu bagera kuri miliyoni n'ibihumbi magana atandatu byatangajwe ko banduye nyuma y'imyuzure mu gihe abanduye indwara bari mu bihumbi magana 4 gusa mu mwaka wa banje malariya iravugwa kandi no mu duce tw'imisozi miremire twa na etiyopiya kubera ukwiyongera k'ubushyuhe muri aka gace k'ihembe rya afurika haragaragara imibu itera malariya yari isanzwe iboneka gusa muri aziya kuri ubu kandi imibu iragenda igaragaza ubushobozi bwo guhangana n'imiti yica udukoko kandi natwo tukaba tugaragaza ibimenyetso by'uko tutagihangarwa n'imiti isanzwe ivura iyi ndwara buri munota umwana aba yishwe na malariya ibihugu bikeneye bya afurika bikaba ari byo bigaragaramo imibare iri hejuru ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ku isi oms ryatangaje ko intego ryari ryihaye yo kugabanya impfu ziterwa na malariya kugeza kuri mirongo icyenda ku ijana bitarenze umwaka wa bibiri na mirongo itatu itakigezweho biranashoboka ko imihindagurikire y'ikirere ishobora gutuma bifata ikindi gihe kirekire kugira ngo iyi ntego ibe yagerwaho inkuru ya emergent focus mu ijwi rya victoria hohunda mu kiganiro nacyo kuri wa kabiri twabateguriye iyo vili poli ntabwo nagutindiye cyane ntacyo n'ubundi kubera ko naje tudafitanye gahunda nagombaga kwihangana nkategereza noneho ndahugutse ubu twaganira yego nyirane nange nayo nategereje ko urangiza iyo mirimo wari urimo ubundi nkakubwira icyo ari cyo tuyinze hano ku bwanya kukureba eeeh nkahumbwira ni saa kumi n'ebyiri na mirongo ine n'itanu kuri bibisi aho mu burundi hamenyekanye ibyaha jenaha la rengu iwa mibunyoni wahoze ari minisitiri w'intebe w'icyo gihugu akekwaho hakaba harimo guhungabanya umutekano n'ubukungu by'icyo gihugu nk'ubwo byatangajwe n'umuvugizi w'urwego rw'ubucamanza hano makuru yarahagarariwe na prudence ngiyumva umwumvaga nijaga nitegeka mwakode cyane witamo bibisi gahunda miryango